Ibá Rohingya Vision News. Aijja 27 tarík Októbar 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Címa soiyedde fulice manúic dhorer kimot wosul goríbolla. Arkan monsubár dusára hissár mazé hókumot edde Mog sómajor mazé nozoriya forók óit fare. Hóboror kúlasa. Aijkal Mongdor mazé címa sói BGB edde fulic ókkole kimot wosul goríbolla manúic ókkol dhorer buli insáni hókor nozor rakéde ekzone hoiyé de yían Kaladan Press or mazé leikké. BGB edde fulic ókkole manúic dóri bagi loi hát asé, Bangladecót giyé Bangla sim kard estemal goré, Rohingya ókkolore Malaysia de feraibár adom codori goré, titir ham goré, bidecór midiya ókkolot hóbor de fera hoi no de ilzam ókkol lagar. Maincór malumat hásil goré de né ki de hoi no fare de karwait cámil no hoi dóri zulum toziya ókkol gorér. Októbaror 25 taríkot címa sói BGB ye Mongdor doine Háñcurata elaka Hoijjar bilottí Oziulla Lalu 30 bosór edde Fokruddin Saifulla 22 bosórore Háñcuratattí wafes górot aiyék de ere Bangla mobail estemal goré hoi ilzam lagai dóri félaiyé. Ítarare Háñcuratar kemot nizai agagura talac gorí mobail nelai dibolla mojbur gorí baade farar zimmadar Soiyod Alomore matai ekzonor fisé 2 lak tiañr dóre di suraibolla hoiyé. Edin tiañr intezam gorí baade surai félaiyé. Endilla wakiya BGB r elaka 6 nomborot óiye eriyar címa sóiye Sadek Hosin Soiyod Korim 22 bosór, zibá Mongdor uttore Fohali elaka Balukhalir, ibare honó ekkán woja sára duanor muúntu tíyai táikke de inti dóri niggé goi. Dóri nizai baade farar zimmadarore 5 lak tiañ di surai nizaibolla hoñsa diyé. Górwala ókkolore 5 lak tiañr intezam goríbar cokti nai de surotot surai no fare. Sadek Hosin aijjó BGB 6 nomboror kemot bon asé. Arkanor monsubá dusára hissá óiye de ar motta zaga dórai dibar intezam. Intezam ibare anjam dite Mog sómaj ókkol edde hókumotor mazé no bonibar halot foida óit fare buli Mog sómajor takotwar ókkole icára gorí diyé. Arkanor hókumote banaiyé de Arkan monsubár mazé decóitta takit ar motta zaga dórai diya edde torokkir hissá ókkol cámil asé. Decóitta takitor karwait gollot no táke fán lamba wokto loi gorá foribó ar torokkir hissare dec bidecór tonzim ókkol, hókumot edde Mog sómaj ókkole mili intezam goillé kamiyab óit fare hoi Mog sómaj takotwar ókkole hoiyé. Musolman ókkolore zaga dórai dibat nozoriya forók óibar halot foida óibo de etolla solla mocwara gorón bicí zoruri buli yó hoiyé. Mog sómajor iccáre hókumotor torfottí andekha no gorá foribó de endilla Mog sómajor iccá mozin ón saade iín bafi huñcaror saate intezam gorá foribó buli ekkafor Mog sómajor U Thein Htway ye hoiyé. Arkan hókumote banaiyé de Arkanor monsubáre age zai dec bidecór sómaj edde decóitta ókkolore daháibo buli yó hoiyé. Ekkafor fosimor dakor begor kem ókkolot 1 lakor uore Musolman ókkol asé, ziín ektorfiya hamlar zoriya begor óiye.